Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Wa qala aidan, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Bapak pengurus dan jamaah Masjid Al-Falah, semoga semua kita diberkahi oleh Allah, dirahmati oleh Allah, dan diselamatkan oleh Allah. Tidak ada makhluk apapun memberikan tiga itu kepada kita. Pertama, menyelamatkan kita. Kedua, merahmati kita. Ketiga, memberkahi kita. Ada orang bertanya, "Pak Ustaz, Nabi Muhammad kan bisa memberikan syafaat. Syafaat yang diberikan oleh Nabi Muhammad kepada orang-orang tertentu itu izin dari Allah. Jadi, kita ndak bisa berharap begitu juga tanpa ada izin dari Allah kepada Nabi." Maka, di dalam hidup ini, carilah bagaimana kita akan diselamatkan Allah jangka pendek di dunia ini, dirahmati Allah jangka pendek di dunia ini, diberkahi Allah jangka pendek di dunia ini, sampai nanti jangka panjang di akhirat. Itu ndak bisa kita harapkan syafaat Nabi. Maka setiap kita harus berusaha. Untuk itu, jalannya adalah yang pertama, bertauhid kepada Allah. Ya kan? Jadi, Nabi itu, kaum muslimin, tidak kita samakan dengan ahli nujum. Tidak kita samakan dengan tukang ramal. Ndak kita samakan dengan orang mancaliak garih-garih tangan. Nah, Nabi itu mempunyai sesuatu pedoman yang disebut oleh Allah kepada kita, "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Nabi itu diutus oleh Allah memberi kabar gembira dan memberi peringatan. Kenapa diberi peringatan? Manusia ini banyak pelupa, Pak. Jadi, kalau ndak diingekan, lupo, lupo taruih. Bapak-bapak, semenjak masuk Islam, semenjak salat, ma nan banyak urang salat ari rayo, salat sunat, jo salat subuah berjamaah? Nah, ari rayo, salat ari rayo tu salat sunat. Lalok se, Pak, sudah salat subuah, ndak jago-jago, Pak, doh, malakik urang salat sunat rayo. Pak ndak badoso, kan? Karena salat hari raya. Tapi masyarakat untuk salat sunat itu mambali kain saruang baru, mambali baju koko baru. Sudah salat subuah, nyo latakan sajadah ka lapangan tu, ndak buliah dikalah urang. Ya kan? Tapi salat subuh yang wajib, yang andaikan dia bisa salat dua rakaat sunat dulu sebelum subuh, itu lebih baik dari dunia dan segala isinya. Itu kata Rasulullah. Nah, tapi orang Islam yang telah bertahun-tahun ini memahami, ya kan, labiah bangganyo salat sunat hari rayo dari salat subuh berjamaah. Saya kalau membaca ini teringat Buya Hamka. Apa kata Buya Hamka? Kalau engkau melihat, ingin melihat orang Islam, lihatlah ketika salat sunat hari raya, Fitir dan Adha. Tapi kalau engkau ingin melihat orang Islam yang benar-benar beriman, lihatlah ketika salat subuh. Ambo raso di Al-Falah ko kan itu jo. Pado wirid tigo kali sahari. Wirid fikih, wirid tafsir, ya kan? Wirid sudah maghrib. Nah, bagaimana kita memahami? Iya kan? Jadi, kebanyakan kita beragama ini, Pak, iya kan? Hendaknya kan meniru Nabi itu. Untuk apa sejarah Nabi ini kita baca? Setiap tahun, setiap bulan, setiap hari. Untuk apa kita baca kalau kita ndak mau meniru Nabi? Iya kan? Ah, banyak kita beragama ini, Pak, kaum muslimin, samo jo urang senam. Urang senam kan itu, Pak, Bu. Ambo samaso karajo dulu rajin tu, tiok hari Rabu. Ah, kalau kini bajalan lah. Kan, bajalan pagi. Kalau lah agak lamo awak senam tu, kemudian para jemaah, sudah tu baju basah daripado karingek kalua, napas kita ngos-ngosan, kalau ndak diagiah katiak Rexona bau kambiang. Tapi awak sinan-sinan kan? Tak ado ansuran. Sampai sore, urang senam masih turun, Pak. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, makanya Nabi, kaum muslimin, tidak ada menyuruh memperingati hari lahirnya. Walaupun kita buat jo maulid, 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 tidak ada Nabi nyuruh. Yang disuruh Nabi itu bagaimana engkau beragama itu, ya kan, bisa berangsur-angsur seperti saya. Ya kan? Nabi itu, bapak-bapak, kutiko ka maningga, ya kan, masih ada uang, uang engkau, ya ayah. Pagi tadi ado 3 dinar. Tapi lah ambo sadakahkan. Ah, nan tingga lai, ya. Ya kan? Nan tingga aia, apo, galuak. Kalau di Baso, namonyo timbo. Timbo untuak panimbo aia bauduak. Itu kekayaan Nabi nan tingga kutikonyo ka maningga. Ah, Muhammad nan kini, coba cari. Kabun sawitnyo sekian meter, ya kan, tokonyo sekian petak, sawahnya sekian piring, ternaknya beribu-ribu ekor, ya kan? Ini kaum muslimin. Begitu. Setelah mati, karena lupa menginvestasikan untuk akhirat, bacakak anak bini tuo jo anak bini mudo. Ya kan? Ini banyak terjadi, Pak. Ah, orang yang seperti ini, kaum muslimin, artinya apa? Ndak memahami bagaimana seharusnya kita beragama. Ya kan? Ah, sehingga Nabi dengan simpel menyampaikan hadis pendek, "Bukan ulang tahun aku yang engkau pentingkan, wahai umatku. Yang penting itu apa? Aktsiru, perbanyaklah olehmu." Ya kan? Ha, coba takok ujuangnyo. Mungkin kok nak rancaknyo hadis Nabi tu, "Aktsiru, perbanyaklah olehmu mengumpulkan harta." Ambo jalang mangaji kapatang, Pak, itu ka Sarolangun, masuak ka dalam, ari Kamih rangkek. Namonyo Kecamatan Limun Tengah. Kironyo di sinan urang manambang ameh. Kalau nan ka rasaki tu, ado satangah kilo ge dapek. Kalau kini ndak arah pitihnyo doh, ameh 3 juta labiah. Iya kan? Nah, tapi saya tanya setelah wirid, ada ndak orang yang menambang emas ini yang tidak salat? Oh, ado, Ustaz, nyo dalam batang aia tu, Ustaz, taruih je. Tapi ndak bauduak doh je. Mandulang ameh. Ah, coba bayang. Apa manusia yang banyak lupa, kejadiannya untuk apa? Nabi itu membacakan hadis, "Perbanyaklah olehmu harta," bukan itu. "Aktsiru dzikra," perbanyaklah olehmu mengingat. Mengingat apa? Sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup. Ah, nan mahilang kelezatan hidup tu, Pak. Pertama-tama dulu sakik. Cubolah Pak caliak-caliak. Satiok ari manusia yang ingin mamperbanyak arato, indak ado wakatu untuak baibadah. Karano apo? Etong pitih se wakatu indak cukuik. Cito, Pak, indak cukuik wakatu untuak baetong pitih. Suatu saat, ya kan, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah malang parasaian nan basuo, dapek sakik. Semuanya rusak, ginjal rusak, jantung rusak, paru-paru rusak, liver rusak. Bialah habih pitih nan taungguak tadi, asa panyakik lai sehat. Di urang-urang bapitih banyak tu, kalau lah sakik, Pak, habihlah pitih tu sadonyo, asanyo sehat. Ha, cubo bayangkan. Tiok ari ilang ibadah mancari pitih. Mati takuik. A tandonyo takuik? Ka Jerman baubek, ka Japang baubek. Iya kan? Ka urang pintar barubek. Nan nyo sabuik urang pintar tu dukun, Pak. Dukun ndak sumbayang. Hanyo sabuik urang pintar. Sabab nan datang tu urang pandi. Ya kan? Jadi, nan dipabanyak, disuruah dek Nabi maingek tu, ndak mampabanyak arato, ndak mampabanyak kabun, ndak mampabanyak oto. Ya kan? Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup. Kok indak, awak masiang-masiang kan ka mancubo tu, Pak. Kito curitoan se Nabi agak baduo, yo, Pak. Masalah kematian, Pak. Awak ka datang dek awak nanti tu, Pak. Picayo ndak, Pak, maso Pak ka mati? Cubolah manunjuak surang nan tak picayo ka mati. Bia guru silek, guru karate, juru jitsu. Cubolah manunjuak, ambo guru karate, asa tibo malaikat tu nanti ambo lawan. Ah, cubolah manunjuak agak surang. Manunjuaklah. Lah ado dah. Ini bapak-bapak. Ya kan? Kaum muslimin, Nabi Daud, Pak, itu kan dahulu dari Nabi Ibrahim, Adam, Idris. Jadi dahulu Nabi Idris dari Nabi Ibrahim, Adam, Idris, Nuh. Sampai kepada Nabi Muhammad. Jadi Nabi Idris ini, inilah orang yang pertama mendesain pakaian. Baso Piamannyo tukang jaik. Tapi kalau lah pindah urang Piaman ko ka Jakarta, ndak manjaik lai. Sajaleh-jaleh awak tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jaiknyo. Nyata agak urang Piaman ko, Pak. Tukang jaik jo tailor tu kan itu je nyo tu. Tapi Nabi Idris itu mendesain pakaian untuk menutup aurat. Ah, setiap jarumnya turun naik tu, Pak, kan turun naik jarum tu manjaik tu. Itu satu naik jarum, subhanallah, turun, subhanallah. Naik, subhanallah. Sampai pakaian sudah. Ah, kenapa? Karano nyo manjaik manual. Ah, jadi ibu-ibu, ambo tunjuakan, kalau ingin zikir sadang manggiliang lado, jan jo balinder jo. Lai tadanga dek ibu tu. Babaliak ka batu lado, baliak bisa ibu zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Balinder bagi cek ibu, mairiannyo itu putang. Jadi malaikat maut kagum. Bagaimana? Kagum, ya Allah. Saya kagum. Idris ini dia ada mengusahakan untuk dunia, tapi dia tidak terkontaminasi dengan dunia. Sambil menjahit, dia tidak lupa zikir kepada Engkau. Ya Allah, kalau kami malaikat zikir ka Engkau tiok datiak, itu ndak mengherankan. Kenapa? Kami ndak punya nafsu. Babara ambo mancaliak baliho calon wali kota, baliho calon bupati, ambo baputa di Riau, Pak. Baliho calon gubernur, ndak ado nan malaikat ciek. Urang sajo. Kenapa malaikat ndak ikut? Dia ndak punya nafsu, ndak punya keinginan. Jadi, kalau kami para malaikat zikir saja kepada Engkau, itu wajar. Manusia ini punya nafsu. Ya kan? Saya kagum dengan Idris ini. Boleh ndak saya berkunjung ke rumahnya untuk berteman dengannya? Kecek Allah, buliah, tapi jan diambiak angoknyo lo, jangko matinyo alun. Eh, ndak, batamu sajo. Mengambil roh tu kan seizin Engkau, ya Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Ya kan? Ah, lah datang Nabi Idris. Diagiah jus naga, ya kan? Katupek pitalah, ya kan? Nasi ramas beringin Edi, ya kan? Gulai cancang Pak Nurdin, sup jangan urang magek ko, duduak lakang. Indak ado nyo sintuah, cek. Makanlah, nan kato Nabi Idris. Ana malakul maut. Saya malaikat maut. Saya ndak makan. Oh, malaikat maut bakunjuang ka rumah ambo. Lah tibo jangkonyo ambo maningga, kecek Nabi Idris. Alun, ambo ingin berteman dengan engkau. Engkau manusia punya hawa, punya nafsu, punya syahwat, tapi tidak lupa kepada Allah. Jadi, sakadar bakawan jo ambo se, iyo. Ah, kalau apak dapek bakawan jo malaikat maut ko, jo ibu, a ibu mintak? Indak na ibu kecek, den lah tahu mah. Ah, tu. Malaikat, awak kan bakawan mah. Salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu gitu. Isa ilia samudiak. Mambana den, jan capek nangok den dijapuik nak. Kan? Anak den ado jo nan alun balaki leh. Ya kan? Ha, lah balaki anak tu. Baa kecek malaikat maut. Jan nanti lah den bacucu. Kalau ditanyo taruih tu, ah, ya kan? Ndak amuah apak mati. Ya kan? Ah, tapi Nabi Idris tabaliak, Pak. Ya kan? Supaya saya semakin taat dan semakin yakin, bukan saya ndak taat, bukan saya ndak yakin, tapi semakin. Cubolah ka ambo sakik mati tu, minta izin ka Allah. Ha, tabaliak, Pak. Kalau awak mambana, kalau inyo minta cubo mati. Iyo bana kecek malaikat maut. Iyo, ah, lalok lah. Lansuang Nabi Idris ko lah, lalok lah monjua atau lah nyo lipek tangan. Kalau Idris nan kini, ndak ado malaikat maut baso-baso tu, nyo karate dari balakang. Lah, kutiko angoknyo tu dicabuik, malaikat maut ko manangih mancaliak. Begitu dia menahan sakit. Bah, lah mati, lah dingin badan. Apa kata malaikat maut? Lah tibo jangko matinyo sabananyo, ya Allah, alun. Ambo ndak pandai maiduikan lai. Rupo malaikat maut ko mamatian urang tu pandai, Pak. Maiduikan ndak bisa. Jaleh dapek satiok urang nan lah nyo matian, lai ado iduik lai. Kan kalamak dinyo tu, eh. Kan? Kok nyo iduikan urang tu sakali satahun kan, misalnyo pulang kampuang kan. Dimohon hidup Nabi Idris ko baliak. Nyo tanyo dek malaikat maut, "Baa sakiknyo ambo caliak engkau tadi, katiko angok tu dicabuik, engkau menderita sekali, tapi ndak bisa bersuara lagi. Baa sakiknyo?" Kalau di kumpuang kambiang agak 20 ikua, ndak didabiah kambiang tu doh, dikabek se arek-arek kakinyo, tu dikubak iduik-iduik tu ka 20 ikuanyo, jo pisau ndak tajam. Dikumpuan sakiknyo, labiah sakik dari itu lah. Itu Nabi Idris, Pak. Indak urang kayo ndak mau zakat, ah. Kan masih banyak urang kayo nan alun bazakat. Iya kan? Kalau semua orang kaya sudah mau berzakat, Pak, ndak ada anak-anak miskin yang putus sekolah di negeri kita ini. Nan banyak tu sampilik kayo. Ari ujan payuangnyo kapi, inyo takaja onda nyo iri, kok kamakan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik, akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Kalau garin tu ndak diusia bini. Ya kan? Ah, tu Nabi Idris alaihissalam. Kemudian Nabi Ibrahim, Pak, pekerjaannya setiap hari ini selain dari beribadah, dia benar-benar bisa menseimbangkan antara hablum minallah dengan hablum minannas. Itu Nabi Ibrahim, Pak. Jadi umurnya panjang, kira-kira 300 tahun, dia kaya. Tapi diseimbangkannya antara hablum minallah dengan hablum minannas. Jadi Nabi Ibrahim tu setiap hari, Pak, ada catering. Dari ma nyo pasan ndak jaleh deh. Pokoknyo manyadiokan catering. Jam-jam makan, urang nyo jamu pulang makan. Punyo gilo pitih. Sapanjang iduiknyo cak itu. Kurban Hari Rayo Haji, 1000 ikua kambiang, 100 ikua jawi. Karena dia memang kaya. Tapi kaya pemurah. Iya kan? Ini Bapak. Kalau kini urang kayo, Pak, banyak mambali tanah tu. Sinan ado tanahnyo, sinan ado tanahnyo. Beko lah mati, tanah tu tapakai sapanjang badannyo. Karano tanah ko ndak mungkin awak rugi, haragonyo naiak taruih. Iya kan? Kutiko harago tanah ko naiak, awak sakik, mati. Bini mudo tingga. Lah sampai idahnyo, nyo balaki jo pacar lamonyo. Awak cuto dalam kubua caliak. Tanah nan banyak tadi nyo jua jo laki barunyo. Jadi, kalau ado apak nan datang kini ko, nan datang ko kalau tadanga kecek den. Alai, ado tanah apak banyak, bueklah rumah tahfiz. Iya kan? Bueklah pesantren. Iya kan? Jan nak mancari-cari kayo untuak awak jo lai, bara ka tamakan awak lah gaek ko, Pak. Ambo ustad diimbau-imbau urang mangaji ko nyo, Pak, ndak amuah kuruih badan ambo ko, lah sasak angok ambo jalan. Ya kan, makan nak buya aja. Nah, tadi lah makan di Simpang Tigo tu. Nyo asiang lo si Tony gulai kambiang siko. Ndak talok lah. Atau diagiah-agiah urang satunyo, Bapak. Tu mangko namo ambo tu ustad, ustad untuang sayuik tapi dapek. Jadi, nan batanah banyak, manfaatkanlah untuk agamo Allah. Kalau banyak anak-anak kito di pesantren jadi ulama, Pak. Cubo Apak bayangkan, bara sadakah jariah nan Apak lakukan tu mailia taruih. Sabanyak tu urang nan didik di sinan, sabanyak tu urang baibadah. Iya kan? Ini. Jan tanah rumah kos ka rumah kos yo, Pak, buek. Ambo ndak malarang doh, kok buek rumah kos, rumah kos lah, buek dakek kampus. Tapi jan dipasewoan ka mahasiswa. Satampek se dinyo. Iya kan? Kini urang buek rumah kos ko, Pak, ndak nyo tanyo apo ko mahasiswa ko urang tuonyo ndak mampu, anak yatim. Ah, mambayia, ah, lampu inyo lah bayia. Iyo tengkulak tu namonyo, Pak. Ah, untuak a? Apak-apak lah nan mudo dari ambo, umua 50. Dah abih martabak Mesir duo. Tu es pokat tigo galeh. Ya kan? Indak, Pak. Untuak ko untuak makan, Pak. Kalau baju, baralai baju ka sakali pakai, kecek gilo ado urang. Ambo kalau apak tanyo kini tu, ah, ma baju ustaz, iyo nan sapakai kini, Pak. Nan di rumah ado baju, pi alun tahu deh. Ka dipakai dek awak. Bisa-bisa bisuak nyo agiah dek urang baju ndak bajaik, ndak bapola. Iya kan? Batutuik ka muko, batutuik ka bawah, bakabek di tangah. Namo awak ilang sakali tu, Pak. "Hei, bawa mayik tu kamari lai." Lah sudah nyo mandian urang, "Bawa mayik tu kamari, salat lai." Ilang gala, ilang reputasi, ilang apo sajo. Manusia nan tinggi pangkek, nan tinggi kedudukan, nan banyak titel, kalau lah mati, mayik sajo. Hebat ayam dari awak lai, Pak. Pernah anak ayam batanyo ka induaknyo, "Ma." "Iyo, Nak." "Manusia ba banyak nan galanyo, Ma, BE, LC, MA, DRS, profesor. Awak ba mangko ayam se, saba se lah awak, Nak. Manusia tu kalau lah mati, mayik se namonyo. Lai namonyo se ndak disabuik urang, mayik se. Awak kalau lah mati terkenal, nah, ado ayam geprek, ado ayam lado ijau, ado ayam kecap, ado ayam tong." Ya kan? Banyak gala awak kalau mati aja. Ya kan? Ado nak gai. Oh, apak profesor, doktor, insinyur, LC. Banyak gala urang ini, Pak. Itu kalau lah mati ilang. Dek pemerintah se ndak buliah disurekan itu doh, Pak. Cubo kartu penduduk, Pak, lai ado titel? Ndak ado, ndak buliah. Ndak tamuek di kartu tu, kartu tu pendek. Iya kan? Nah, cubolah gala ambo dek Pak, eh. Doktorandes Haji Ristawardi Datuak Marajo Golden Stick. Ha. Lai tamuek di kartu penduduk tu? Ndak. Hanyo buek se Ristawardi. Apo lai lah mati. Ndak ada nama itu lagi. Mayat. Ah, kalau lah jadi mayat tu, bah, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu mauju ka pasaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo ndak? Cubo Pak ulang baliak. Mambaco itu baliak ulang lah. Dapek tak? Ah, kini pertanyaan ambo, sasayang-sayang urang ka bininyo, kalau mati bininyo tu, lah ditimbun kubua, lai amuahnyo mambuek pondok-pondok ketek sinan, tu nyo unian bini ko agak sapakan lai dah. Ndak ado doh, Pak, alun tumbuah rumpuik di kubua bini tu, lai nyo lah bini lai. Ya kan? Jadi, kalau kita sayang kepada Rasulullah, bukan mengingat hari lahirnya, tapi ingatlah sunnahnya, jalankan sunnahnya itu. Ya kan? Nabi itu untuk apa kito ingek-ingek hari lahianyo tu, Pak? Inyo lah dijamin masuak sarugo. Ristawardi ko lah, Pak, nyo lahia tanggal 10 bulan Juni 1952. Ya kan? Tibo 10 Juni 2025 tu nan ka tibo, kan ulang tahun nan ka-73 tu. Sapakan lai ari ulang tahun tu ka tibo, tibo malaikat ka rumah ambo ka Limau Manih. "Ristawardi, yo. Waang pas ari lahia tu nanti waang mati," cek. Lai amuah jo ambo ulang tahun? Jan lai ulang tahun, Pak, mangaji se ndak pai malah. Nyo tanyo dek anak, "Yah, ko jadwal ayah siko kini, Bah, ndak pai, Yah. Caliak di kau tu, ah. Tu ayah ka mati tanggal sakitu tu, ah." Lah nyo laporan dek malaikat. Ya kan? Atau ulang tahun apak jingkrak-jingkrak, apak panggia, a namonyo, band, organ tunggal, ulang tahun pernikahan nan ka-50, pernikahan emas. Tu apak basuok-suok jo bini apak tu, tangan tu lah maretek tu. Awak dah lah gaek, 50 tahun sudah nikah, kan lah gaek awak tu. Umua 25 se awak nikah, Pak. Ah, 50 tahun sampai menikah, lah 75 umua tu. Labiah-labiah urang kini lambek babini, Pak. Entah dek LGBT, entah lah. Ya kan, banyak urang kini 40 umua alun jo bini. Ya kan? Ambo dulu ditangkek jadi karyawan, Pak, bini lah. Ambo kecek ka bia, ambo bia, den ka bini lah. Ya kan, dah lah jadi karyawan tatap. Ah, rancak awak capek babini tu. Ya kan? Kemudian dapek lo dalam lamin. Ya kan? Dapek dalam lamin tu, baitu awak bergaul jo nyo, ndak ado se nyo men lai. 10 bulan sudah tu lah, iya. Kalau 10 bulan tu ndak baa doh, Pak. Nyo nan bedo awak sudah nikah ko, 3 bulan lah lahia sajo. Ya kan? Tu gadang kapalo awak dek nyo. Ya kan? Jadi, ke depan, apa saja hari-hari Islam ini, ya kan, yang akan kita ingat itu sunnah Nabi. Kalau kita beramal sesuai dengan sunnah, maka kita tidak menyelisihi Nabi. Kalau kito ndak menyelisihi Nabi, kito sapayuang jo Nabi. Iya kan? Jan lai Nabi, Pak, untuak awak se ndak paralu ulang tahun ko. Pak, jan maingek-ingek ulang tahun parnikahannyo lai. Ambo lah mancaliak nah urang apo tu, Pak, maretek-retek tu. Nyo suruah dek anaknyo, apa manyuok-i mama, mama manyuok-i papa, ah, itu. Jatuah sendok tu. Tangan tu lah digarak. Awak lah gaek. Digarak namonyo di kampuang tu, lah digarak paja tu. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito caliak ciek lai kan Nabi Ibrahim tadi. Umua lah labiah 280 ah. Rupo lah disuruah malaikat maut mancabiak angoknyo. Dari jauah malaikat maut tu, Pak, maretek mancaliak Nabi Ibrahim tu. Bab itu, nyo caliak iduang manyabuik Allah, nyo caliak mato manyabuik Allah. Sado tubuah Nabi Ibrahim tu bacahayo. Apo maambiak angoknyo ko? Iya kan? Ah, manyamarnyo jadi urang pikun. Jadi urang pikun nyo, jadi manusia pingkun. Ah, nyo bimbiang dek Nabi Ibrahim. Naiak ka rumah lo inyiak. Pandai Nabi Ibrahim ko baso Bukittinggi, Pak, inyiak. Tibo di ateh rumah, adek tamu dibawo naiak, adek alek dibawo duduak. Dikatangahan nasi. Lai makan malaikat maut tadi, lai. Pi nyo masuakan ka iduangnyo, ka talingonyo. Nyiak, ka muncuang masuak nyiak, itulah awak kalau lah gaek gadang aja. Ndak tantu nan ma nan muncuang lai. Nyo tolong dek Nabi Ibrahim, indak lo nyo mangango muncuangnyo doh. Ma nyo ka mangango muncuang, nyo malaikat, malaikat ndak makan. Iya kan? Ah, itulah permisinyo ko. Permisinyo, Pak. Ah, nyo masuakan dek Nabi Ibrahim pitih ka sakunyo. Ambo ndak butuh iko doh. Lai ka talok dek Apak bajalan, insyaallah. Alun 10 langkah malaikat maut ko pai lah doh. Nabi Ibrahim mandoa, Pak. Ya Allah, ambo rela mati ari kini, ya Allah. Ndak lanteh angan ambo kalau pikun sarupo gaek tadi tu. Jan lai ka baibadah, Makan se ndak tantu nan ma nan muncuang lai doh, ya Allah. Umua ambo lah 280. Kok lah tibo jangko mati ambo ari kini, ya Allah, ambo rela. Kecek Nabi. Ah, baliak malaikat maut tadi baliak. Apo itu caronyo dinyo, Pak? Ka maambiak angok nabi-nabi tu. Tapi urang-urang nan curang pemilu, Pak, tu nyo karate tu, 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 tu. Caliak kan, Pak? Kan? Urang manyogok ka jadi itu, ha, caliaklah kamatiannyo deh, Pak. Kalau nyo ndak tobat, iya, kalau tobat diampunkan Allah. Ado nan tingga nyiak? Indak. Ambo tadanga tadi engkau mandoa, "Ya Allah, janlah ambo sampai sagaek apak tadi. Takuik ambo baa ka zikir tu, sadang makan tu ndak tantu muncuang." Itu doa engkau tadi. "Iyo," kato Nabi Ibrahim. "Baa tu, Pak?" "Ambo sabananyo malaikat maut. Tapi engkau tu kawan Allah, kekasih Allah. Mancaliak tubuah engkau bacahayo dari ateh ka bawah tu, ragu ambo, dima ka ambo ambiak. Tapi engkau karena sudah meminta ke Allah, dan saya itu sebenarnya memang sudah disuruh Allah mencabut rohmu." Ya kan? Nah, co itu nyo datang ka Nabi Ibrahim, Pak. Ya kan? Di awak ndak mudah, ndak supo itu nah, Pak. Kito minta se husnul khatimah. Sabab awak ndak nabi doh, Pak. Ya kan? Kaum muslimin, nyo suruah lalok dek malaikat maut, lipek tangan. Pas angok tu tibo di batih, Pak, nyo kan dari bawah tu. Apak cubo nanti. Nyo dari ujuang kaki ko dicabuik mah, Pak. Di den, den cubo lo ko dah. Tibo di batih, batauik batih ko malaki angok kalua. Apa itu? Menahan sakit. Dan itu sekali lagi Nabi. Tadi Nabi Idris, kini Nabi Ibrahim. Cubo bayangan Firaun nan kini tu kok mati nan katibo. Macam-macam se karajonyo. Kalau Firaun nan sari, kan lah karam di lauik. Tapi Firaun ko ti ilang-ilang timbua, Pak. Bisa di ma sajo tibo lo liek Firaun tu. Jadi, intinya, setiap kita mengadakan tabligh akbar, apa saja judulnya, kita harus kembali kepada perintah Allah dan Rasul. Kalau itu yang kita kerjakan, ndak ado salahnyo, Pak. Bilo kalua dari sunnah Nabi, itu salah. Salah. Ya kan? Salah, Pak. Nah, jadi jangan keluar dari sunnah Nabi. Apak caliak patang ko di IKN, tigo tukang sarang ari. Urang manyabuik pawang. Cubolah, Pak, apak jan sato-sato lo itu, Pak. Asa proyek apak, jan ka tukang itu jo minta tolong. Lai tadanga dek apak tu. Ka Allah minta tolong ko proyek ko, ya Allah, kalau tibo aia gadang anyuiknyo. Tolong ambo, ya Allah. Cubo apak tanyoan ka pawang ujan tu, ka jambannyo lai bisa manahannyo. Jan lai ujan nan ka nyo tahan, ka jambannyo se ndak bisa nyo tahan tu. Pipisnyo, kalau di Bukittinggi, kanciang no. Ya, ndak bisa tahan no. Ah, awak picayo tu jo itu. Babayia lo maha. Dari tanggal 14 sampai tanggal 19, hujan sahari di ibu kota tu. Nah, ini. Pawang tadi lah banyak dapek pitih. Kadang-kadang urang talampau cadiak, pandia jadinyo, kan. Talampau cadiak. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya doakan semoga jamaah Masjid Al-Falah tetap berdiri kokoh dalam tauhid seperti Nabi Ibrahim. Bagaimana Nabi Ibrahim itu, Pak? Qul sadaqallah. Disuruah dek Allah ka Nabi Muhammad, katakanlah Muhammad, Allah itu benar. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Engkau ikutilah sunnah Nabi Ibrahim. Bagaimana Nabi Ibrahim? "Wa ma kana minal musyrikin." Tidak pernah dia mempersekutukan Allah, walaupun dibakar, dia tetap bertauhid. Acu itulah awak andaknyo baagamo. Bapak-bapak yang terhormat dan ibu-ibu jamaah Masjid Al-Falah, urang lah azan urang tu, yo. Nah, jadi ambo tadi jo Pak Abbas, dek kami dari kampuang, itulah kami jamak salat Isya. Kaum muslimin, iko mangaji di Al-Falah ko buah salek sagonyo. Nan sabana maundang urang Simpang Tigo. Ya kan? Griya Intan Permai. Rumah-rumah bautang ko namo rancak-rancak, Pak. Di ambo namo rumah ambo Cimpago Permai. Iko Griya Intan Permai. Rumahnyo rumah BTN nyo, bangunan tidak normal. Lah duo kapling disambuangan, ketek jo rumah tu. Namonyo selangit. Nah, ini Bapak. Jadi, ambo ka pai ka sinan tu diundang dek baliau. Liau nan maanta ambo kamari tadi, kamari, liau lo nan ka mambawa baliak. Pak, bapantun ambo ciek buliah? Dima latak jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ya Allah, masuaklah jamaah Al-Falah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Nama nan mancilok kotak musajik, jan, ya Allah. Nama nan mambawa sapatu baru urang pulang, jan, ya Allah. Tapi saya memandang jamaah Al-Falah ini sesuai dengan nama masjidnya, Al-Falah, orang yang menang. Saya lihat wajah-wajah Bapak Ibu, mudah-mudahan kita semua jadi orang menang di dunia, sampai menang pula di akhirat. Amin. Ambo bakirok dulu, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.